Le chien qui porte un collier rouge habite en bas de la rue. Pies, który ma na sobie czerwoną obrożę, mieszka w dalszej części ulicy. Tous les ordinateurs de cet étage seront donnés à une œuvre de bienfaisance. Wszystkie komputery, które są w pomieszczeniu, zostaną przekazane na cele charytatywne. Karl a dit que la grippe qu'il a eue était l'une des pires. Karl powiedział, że grypa, którą miał, była jedną z najcięższych, jakie przeszedł. Tous ceux qui n'étudient pas auront des difficultés à passer l'examen. Każdy, kto się nie uczy, będzie miał trudności w zdaniu egzaminu. Tous ceux qui aiment les randonnées en plein air aimeront la Suisse. Każdy, kto lubi wędrować, pokocha Szwajcarię. Nous avons acheté une maison près de mes beaux-parents l'année dernière. W zeszłym roku kupiliśmy dom, który jest w pobliżu moich teściów. L'avion qui venait d'être lavé a finalement décollé avec 3 heures de retard. Samolot, który właśnie został umyty, w końcu wystartował z 3-godzinnym opóźnieniem. La voiture qu'il a eue à son anniversaire a besoin de réparation. Samochód, który dostał na urodziny, potrzebuje naprawy. Nous étions au Mexique pour la journée des morts qui est un jour férié très important. Byliśmy w Meksyku na święto zmarłych, które jest tam wielkim świętem. L'existentialisme est une idée philosophique que je n'ai jamais bien comprise. Egzystencjalizm jest filozofią, której nigdy dobrze nie rozumiałem. Beaucoup de gens vont dans le même pub où Darwin est allé à Londres. Wiele osób chodzi do tego samego pubu w Londynie, do którego chadzał też Darwin. L'apprentissage en ligne qui est abordable est maintenant plus populaire que les autres. Nauka online, przystępna cenowo, jest teraz bardziej popularna niż kiedykolwiek wcześniej. Le chat que j'ai trouvé dans la rue aime être à l'intérieur. Kot, którego znalazłem na ulicy, lubi przebywać wewnątrz. Nous aimons faire des randonnées et du vélo dans les montagnes. Lubimy chodzić na wycieczki i jeździć na rowerach w górach. J'ai 3 chiens, 2 chats et je cherche d'autres animaux à adopter. Mam 3 psy, 2 koty i chcę adoptować jeszcze więcej zwierząt. Prends ma veste et accroche-la dans le placard s'il te plaît. Proszę, weź moją kurtkę i powieś ją w szafie. Aujourd'hui, nous allons acheter un nouveau sofa et une table basse. Dzisiaj mamy zamiar kupić nową kanapę i stolik do kawy. Elle a aimé le film et le livre. Lubiła ten film i książkę. Les lavabos et toilettes ont besoin d'être nettoyés. Umywalki i toalety wymagają czyszczenia.
Le garçon a besoin d'une coupe de cheveux et de nouveaux habits. Chłopiec wymaga ostrzyżenia i nowych ubrań. Ma mère et moi sommes allés faire du shopping et avons mangé un délicieux déjeuner. Poszłyśmy z mamą na zakupy i zjadłyśmy pyszny obiad. Cette maison a une piscine, un jacuzzi et une magnifique vue sur la vallée. Ten dom ma basen, jacuzzi i wspaniały widok na dolinę. Tu peux avoir des macaronis and cheese ou un hot dog. Możesz zamówić makaron z serem lub hot doga. J'aime les tomates ou les avocats dans ma salade. W mojej sałatce lubię pomidory i awokado. Penses-tu qu'elle aimera le film ou le livre? Czy uważasz, że ona polubi film czy książkę? Nous voudrions une maison avec une piscine ou une belle vue. Chcielibyśmy dom z basenem i pięknym widokiem. C'est une fille gentille, mais elle a plein de tatouages. Jest miłą dziewczyną, ale ma tyle tatuaży. J'aime les chiens, mais ils perdent des poils partout. Lubię psy, ale zrzucają wszędzie sierść. Le film était bien écrit, mais trop long. Film był dobrze napisany, ale zbyt długi. Les chats ne vous portent pas beaucoup d'attention, mais ce sont de bons animaux de compagnie. Koty nie zwracają wiele uwagi na ciebie, ale są dobrymi zwierzętami domowymi. Cette chambre d'hôtel est très petite, mais c'est abordable. Ten pokój hotelowy jest bardzo mały, ale nie jest drogi. Je voulais voir la tour Eiffel, mais nous n'avons pas eu le temps. Chciałem zobaczyć wieżę Eiffla, ale nie mieliśmy na to czasu. La voiture a eu de bonnes performances, mais n'était pas confortable. Samochód funkcjonował dobrze, ale nie był wygodny do jazdy.